Хәйерле кис, ҡыҙҙар, малайҙар. Сәләм, сәләм. Һаумыһығыҙ, дуҫтар. Һеҙҙең яҡта ҡар яуамы? Һауа торошо нисек? Искәндәр, һин һис тә минең атайым кеүек. Нимә, мин ҡартайып киттемме әллә? Юҡ. Ә нишләп улай тип әйтәһең? Ул беҙгә шалтырата ла һауа торошон һораша. Сөнки һауа торошо мөһим. Тышта ҡар яуамы, юҡмы, һыуыҡмы, юҡмы? Бит белергә кәрәк, Гөлгенә апай. Шулай шул, Искәндәр, дөп-дөрөҫ әйтәһең. Бына бөтөнләй Африкала ҡар юҡ. Хатта санала шыуғаймайҙар. Был хат килде. Әйҙәгеҙ әле ҡарайыҡ, кемдән килеп еткән икән? Сәләм, минең исемем Айсел. Нисек яһалма ҡар эшләйҙәр? Мин шундай ҡарҙы эшләгем килә. Һорауың өсөн рәхмәт. Яһалма ҡар эшләр өсөн беҙгә бәләкәс ҡустыларығыҙ йә һеңлеләрегеҙ өсөн алынған подгузниктар кәрәгәсәк. Эльвина алып кил әле. Уның эсенән беҙ бер компонентын алабыҙ. Һәм ул беҙгә яһалма ҡар эшләр өсөн бик кәрәк. Был натрий полиакрилаты. Әгәр таба алһағыҙ, натрий полиакрилатын шулай уҡ дарыуханаларҙа ла алырға була. Әйҙәгеҙ бергәләшеп, йәгеҙ, ярҙам итегеҙ әле миңә. Шулай итеп әҙ генә эшләп алабыҙ ҙа, матур итеп һалып сығабыҙ һәм өҫтөнә һыу һалабыҙ. Әйҙәгеҙ әле. Матдәнең һыуҙы үҙенә һеңдергәнен көтәбеҙ. Был ҡарыбыҙ ҡоро булмаһын өсөн эшләнә. Тағы ла һыу ҡуяйыҡ та, хәҙер уны һыуытҡысҡа оҙатабыҙ. Урал, Һомай, һеҙ ҡар тураһында нимә тип әйтәгеҙ? Һаумыһығыҙ, дуҫтар! Сәләм, сәләм, сәләм! Донъяла яһалма ҡар эшләй башлағанға 50 йыл. Тәүге тәжрибәләр 1950 йылдарҙа уҙғарыла башлай. Тау саңғы спорты өсөн тау яһағанда яһалма ҡар бик тә кәрәк. Барабанға оҡшаш аппараттың эсенә һауа компрессоры ҡуйыла. Һыу һәм һауаны кәрәкле температурала вентилятор әйләндерә һәм ҡарға оҡшаш масса барлыҡҡа килә. Магадан ҡалаһы тауҙарында ҡарға ҡытлыҡ булмаһа ла, ярыш буласаҡ трассаларҙы яһалма ҡар менән ҡаплайҙар. Сөнки уның шәп үҙенсәлеге бар. Баҡһаң, күктән яуған ҡар йомшаҡ икән. Ҡар йомшаҡ булғас, саңғы бата ла ҡуя. Ә яһалма ҡар өҫтөндә шыуғанда тиҙлек тә шәп, ҡар ҙа баҫылмай. Шуны ла әйтергә кәрәк, ҡар эшләүсе пушка бер сәғәт эсендә 50 кубометр ҡар эшләй. Башҡортса ла, русса ла ҡарҙы бер һүҙ менән генә әйтергә мөмкин. Ә Төньяҡ Скандинавияла уның 100-дән ашыу атамаһы бар икән. Беҙҙең телгә тәржемә иткәндә уларҙың бер нисәүһе былай яңғырай: ҡаты ҡар, ныҡ ҡаты ҡар, йомшаҡ ҡар, саңғыны үҙе йүгертә торған ҡар, еүеш ҡар һәм башҡалар. Әлегәсә ҡыҙыл ҡар яуы күҙәтелмәһә лә, 1955 йылда Калифорнияла йәшел ҡар яуы теркәлә. 1969 йылда Колорадола ҡара төҫтәге ҡар бөртөктәре яуы күҙәтелә. Ҡар бөртөктәре яҡынса сама менән 1 миллиграмм ауырлығында була. Уларҙың 95% шул урындың һауаһын, унда булған микроэлементтарҙы үҙенә һеңдерә. Арктикаға яҡын ерҙә ҡайһы берҙә ҡарҙың алһыу төҫтәгеһе лә яуып ҡуя икән. Ғәҙәттә ҡар бөртөгөнөң диаметры 5 миллиметр тирәһе. 1944 йылдың 30 апрелендә Мәскәүҙә иҫ китерлек хәл күҙәтелә. Унда 120 миллиметр диаметрлы ҡар бөртөктәре яуа. Тарихта билдәле иң ҙур ҡар бөртөгөнөң диаметры 38 сантиметрға етә. Был баһадир Америка Ҡушма Штаттарында теркәлә. Ҡыҙыҡлы һәм файҙалы мәғлүмәттәрегеҙ өсөн ҙур рәхмәт. Һау бул, Урал, һау бул, Һомай. Хушығыҙ! Һау булығыҙ! Мәғлүмәт күп булып китте, хатта башҡа һыймай. Тиҙ генә башты йыл иттереп ауырға кәрәк. Йәнһүрәт ҡарапмы? Эйе. Ҡарайбыҙ. Эйе. Так, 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 так. Айыухан өсөн бүләк. Так. Так, так, так. Хай. Так. Ай, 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 ай. Ай. Ме, ҡуян! Ә һин бында нимә эшләйһең? Ме. Мин ҡуян түгел. Мин ур ҡуян. Ә һин нимә? Айыухан өсөн бүләк. Ме. Ме, бына булды. Киттем бүләк эшләргә. Ярай. Ауф. Бөгөнгө кистә беҙ һеҙҙең менән яһалма ҡар эшләргә өйрәндек. Йәле тотоп ҡарағыҙ, оҡшағанмы? Эйе, эйе. Ҡар тураһында күп нәмә белдек. Йәм һүрәт тә ҡараныҡ. Эйе шул. Ә хәҙер инде хушлашырға ваҡыт. Тыныс йоҡо, ҡыҙҙар, малайҙар. Һеҙҙең яҡта ҡыҙыл йәки йәшел ҡар яуһа, беҙгә әйтергә онотмағыҙ.